Ырӑ вӑхӑт тӗлне пултӑр Чӑваш Ен наци телекуравӗн эфирӗнчи республика ҫӗнӗ хыпарсен ярӑмӗ. Студире Маргарита Мельникова. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Ҫӗрулми, паранкӑ, кантук, ҫӗрми. Пуриншӗн те вӑл иккӗмӗш ҫӑкӑр. Чӑваш Енре 21-мӗш хут ҫӗрулми анин кунӗ иртрӗ. Документсене вӑхӑтлӑ парса ӗлкӗрмелле. Кӑҫал Чӑваш Енре пурӗ 11 пин ҫурӑ ытла тӳлевсӗр пӗлӳ вырӑнӗ пӑхса хунӑ. Шах тата мат лартакан чи маттур ҫамрӑк ӑстасене шоколадран тунӑ парне. Чӑваш Ен шахмат вӑййин Раҫҫей кубокӗн тапхӑрне хатӗрленет. Шкул саккипе сывпуллашаканнисен халӗ хӗрӳ тапхӑр. Абитуриентсем йышӑну тапхӑр вӑхӑтӗнче аслӑ тата вӑтам вӗренӳ заведенийӗсене хутсем тӑратаҫҫӗ. Кӑҫал Чӑваш Енре пурӗ 11 пин те 522 тӳлевсӗр пӗлӳ вырӑнӗ пӑхса хунӑ. 7 пин ытларахӑшӗ республика хыснинчен, ытти вара федераци бюджетӗнчен. Конкуренци пысӑк. Аслӑ пӗлӳ учрежденийӗсенче пӗр вырӑна, сӑмахран, ҫиччӗ, техникумсемпе колледжсенче пӗр вырӑна икӗ ҫын. Йышӑну тапхӑрӗн кӑтартӑвӗсемпе паянхи куна абитуриентсем вӗренме кӗме пурӗ 55 пине яхӑн документ тӑратнӑ. Вӗсенчен 36 пин ытла тӳлевсӗр майпа вӗренме кӗрӗҫ. Ку вӑл 66 процентпа танлашать. Чӑваш Республикинче абитуриентсене 23 техникумра, колледжсенче тата 12 аслӑ шкулта йышӑнаҫҫӗ. Пӗрремӗш курса илме 11 пин ҫур бюджет вырӑнне йӗркеленӗ. Паян аслӑ шкулсемпе техникумсене 54 пин ытла заявлени панӑ. Абитуриентсем хушшинче информаци технологипе, медицина, строительство, транспорт, экономика тата юриспруденци сферинчи специальноҫсемпе ытларах кӑсӑкланаҫҫӗ. Сывлӑх енчен хавшак ачасем те тимлӗхре. Вӗсене валли вӑтам пӗлӳ илме 165 вырӑн хатӗрленӗ. Вӗсем пахчаҫӑ, кирпӗч хывакан строитель, ҫӗвӗҫ, апат пӗҫерекен профессисене суйласа ӑса хывӗҫ. Кӑҫалхи йышӑну кампанийӗ те Раҫҫейре педагог, наставник ҫулӗ пулнӑ май вӗрентӳ тытӑмӗн ӗҫ-хӗлне пысӑк тӗрев парать. Паянхи куна пирӗн колледжа 2 пин ҫурӑ ытла заявлени панӑ. Ытларах программист специальноҫне суйлаҫҫӗ хальхи ҫамрӑксем. Кӗҫӗн классенчи учительсем пулас текенсем те чылай, ача садӗнче воспитатель тесе ӗҫлекенсем те чылай. Ытти специальноҫсен ҫинче те, пур специальноҫ ҫинче те конкурс пур тесе калама пулать паянхи куна. Каждый кун ҫын килет, хӑш-пӗр чухне кунне 120 ҫын килни те пулнӑ. Паянхи куна та вӗсем чакмаҫҫӗ халӗ. Паян аслӑ шкулсене хушма экзамен тытмасӑр кӗрекенсемшӗн йышӑну вӗҫленчӗ. Тӗрӗслевӗн тепӗр тапхӑрӗ урлӑ тухакан пулас студентсен докуменчӗсене вара утӑ уйӑхӗн 20-мӗшӗччен йышӑннӑ. Вӑтам пӗлӳ илес текенсем куҫӑмлӑ майпа вӗренме кӗме ҫурла уйӑхӗн 15-мӗшӗчченех хут тӑратма пултараҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Мария Шагарова, Милена Алексеева, Сергей Емельянов. Ӗҫчен алӑ ӗҫ тупать тенӗ ӗлӗк ваттисем. Пирӗн республикӑра халӑха ӗҫпе тивӗҫтерес тесе нумай тӑрӑшаҫҫӗ. Шкул ачисем те вӗренӳрен пушӑ вӑхӑтра тӗрлӗ ҫӗрте вӑй хураҫҫӗ. Правительство ҫуртӗнче Чӑваш Республикин ӗҫлев тата социаллӑ хӳтлӗх министрӗ Алена Елизарова ҫамрӑксене ӗҫпе тивӗҫтерес тесе мӗнле ӗҫ-пуҫсем туса ирттерни ҫинчен пӗлтерчӗ. Шкул ачисем библиотекӑпа архивсенче, курьер, официант, вожатӑй тата ытти ҫӗрте ӗҫлеҫҫӗ. Пушӑ вӑхӑта усӑллӑ ирттереҫҫӗ. Ӗҫпе тивӗҫтерекенсем те ҫамрӑксем яваплӑха туйса, хавхаланса тӑрӑшнине палӑртаҫҫӗ. Чӑваш Республикин ӗҫлевпе социаллӑ хӳтлӗх министерстви 2023-мӗш ҫулта 14, 18 ҫулхи 15 пин ытла шкул ачи валли ӗҫ вырӑнӗ йӗркелеме палӑртнӑ. Ҫакна пурнӑҫа кӗртме республика хыснинчен 12, вырӑнти хыснаран 10 миллион тенкӗне яхӑн уйӑрса хунӑ. Утӑ уйӑхӗн 20-мӗшӗ тӗлне ӗҫпе тивӗҫтерекен службӑсен пайӗсем 10 пине яхӑн шкул ачине ӗҫе вырнаҫтарнӑ. Чи малтан ӗҫпе тивӗҫтерекен пайсем йывӑр лару-тӑрӑва лекнӗ ҫамрӑксене ӗҫпе тивӗҫтереҫҫӗ. Ҫулталӑкӑн пӗрремӗш ҫур ҫулӗнче ҫакнашкал 3 пин ҫурӑ ачана пулӑшнӑ. Чӑваш Республикин ӗҫлевпе социаллӑ хӳтлӗх министрӗ Алена Елизарова пӗлтернӗ тӑрӑх, Улатӑр, Канаш, Ҫӗмӗрле хулисенчи ҫӗнетнӗ. Кадр центрӗсенче те ҫамрӑксене пулӑшас тесе ятарлӑ ӗҫ-пуҫ йӗркеленӗ. Ачана ҫак центрсене канашлама чӗнсе илеҫҫӗ, тӗрлӗ ӗҫ вырӑнӗ сӗнеҫҫӗ, тӗрӗслев урлӑ кӑлараҫҫӗ, анлӑ сарӑлнӑ тата кирлӗ профессисем ҫинчен каласа параҫҫӗ. Ҫакӑ йӑлтах шкул ачине ҫывӑх вӑхӑтра ӗҫ вырӑнӗ тупма пулӑшӗ. Чӑваш Республикин ӗҫлевпе социаллӑ хӳтлӗх министерстви ял хуҫалӑх министерствипе пӗрле кӑҫал ял хуҫалӑх пӗрлешӗвӗсенче те ачасем валли ӗҫ вырӑнӗсем туса парас енӗпе тӑрӑшнӑ. 7 муниципалитетра 16 ӗҫе илекен 160 ӗҫ вырӑнӗпе тивӗҫтерет. Паянхи куна 84 ача уй-хирсенче тӑрӑшать. Ӗҫсенчен ытларах пайӗ ҫурлапа авӑн уйӑхӗсене лекет. Республика кӑларӑм валли Анастасия Сидорова, Юлия Адюкова, Павел Иритков. Ачалӑх фокусра. Ҫак ятпа журналистсен Раҫҫейри конкурсӗ иртет. Кӑҫал ӑна вунтӑваттӑмӗш хут йӗркелеҫҫӗ. Ҫак паллӑ проект ҫӗршыври чи лайӑх социаллӑ темӑпа ҫыракан журналистсене тата ҫемье, ача-пӑча тытӑмӗнче ӗҫлекен специалистсене пӗрлештерет. Конкурс тӗллевӗ тӗнчери кашни ҫыннӑн ачалӑхӗ телейлӗ те хаваслӑ, хӳтлӗхлӗ пултӑр тесе мӗн май килнӗ таран пурне те тӑвасси. Чӑваш Енре кӑҫал телейлӗ ачалӑх ҫулталӑк пулнӑ май конкурса йӗркелекенсем ҫак пултарулӑх тупӑшӑвне чӑваш журналисчӗсем те анлӑ хутшӑнасса шаннине палӑртаҫҫӗ. Йывӑр лару-тӑрӑва лекнӗ ҫемьесене пулӑшас тӗллеве те пурнӑҫлаҫҫӗ ку конкурса хутшӑнакансем. Конкурса хутшӑнма кӑмӑл тӑвакан журналистсем, студентсем, шкул ачисем хӑйсен ӗҫӗсене тӑратма кая юлман-ха. Ӗҫсене ҫурла уйӑхӗн 28-мӗшчен йышӑнаҫҫӗ. Чи лайӑх материалсем федераци тапхӑрне хутшӑнма тивӗҫӗҫ. Пӗр ҫыннӑн кашни номинацие пӗр материал ҫеҫ тӑратма юрать. Конкурса пичетленӗ хайлавсене, интернет-кӑларӑмсене, теле тата радиокӑларӑмсене тӗрлӗ номинаципе йышӑнаҫҫӗ. Конкурса хутшӑнас текенсен экран ҫинчи электронлӑ адреспа заявка тӑратмалла. Республика кӑларӑм валли Мария Шагарова. Чӑваш Ен шыва илнӗ Запорожье облаҫӗн Бердянск районӗнчен килнӗ ачасем Ҫӗнӗ Шупашкарти Кванториум ача-пӑча технопаркӗнче тата професси пӗлӗвӗн тӗп центрӗнче пулчӗҫ. Хӑнасем валли нанотехнологисен лапамӗнче экскурси ирттерчӗҫ, лабораторисемпе паллаштарчӗҫ, вӗсенче ачасемпе мӗнле ӗҫсем пурнӑҫланине кӑтартрӗҫ. Пулас профессие суйлама пулӑшакан вӑйӑ выляттарчӗҫ. Ӑслӑлӑх лаҫҫисем те кванториумра ҫамрӑк хӑнасене валли уҫӑлчӗҫ. Бердянск тӑрӑхӗнчи ачасем ҫул ҫӳревпе кӑмӑллӑ юлчӗҫ. Ҫак кунсенче Самар облаҫӗнчи Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи ҫамрӑксен Иволга форумӗ иртет. Кӑҫал ӑна 11-мӗш хут йӗркелеҫҫӗ. Унта Раҫҫейри тата ют ҫӗршыври чи пултаруллӑ 2000 ытла яш-кӗрӗм хутшӑнать. Чӑваш Ен делегацийӗнче 88 ҫамрӑк. Форумра хастарсем паянхи ҫамрӑк патриот тавлашуллӑ ыйтӑва сӳтсе явнӑ ҫӗре хутшӑнчӗҫ. Ҫамрӑк вӗрентекенсем воспитани ӑсти сменинче пултарулӑхне аталантараҫҫӗ. Флагманы молодежи смена вара кашни ҫамрӑка проектсене уҫӑмлатма пулӑшать. Саккунсене пӑсакансем, ӑна хирӗҫ каякансем кашни ӗмӗртех тупӑнаҫҫӗ. Ҫӗршывра йӗрке тытса пырас ӗҫре следстви органӗсен ӗҫченӗсем тӑрӑшаҫҫӗ. Вӗсен паян професси уявӗ. Раҫҫей Федерацийӗн следстви органӗсен ӗҫченӗн кунне паллӑ тума утӑ уйӑхӗн 25-мӗшне ахальтен йышӑнман. Следстви службин тытӑмӗ 310 ҫул каялла шӑпах паянхи кун пӗрремӗш Петӗр патша Следстви канцелярийӗ тӑвасси ҫинчен хушу алӑ пуснипе ҫыхӑннӑ. Саккуна пӑсакансене явап тыттарма пуҫланӑ. Хальхи следовательсене илес пулсан, вӗсен Уголовлӑ кодексӑн пур енӗсене те пӗлмелле, мӗншӗн тесен пӗр харӑс темиҫе ӗҫ ертсе пымалла. Ӑна валли, паллах та, тӑрӑшулӑхпа ӑс-тӑн кирлӗ. Лайӑх психолог пулни вара ҫынсемпе хутшӑнӑва кӗме ҫӑмӑллатать. Сӑнанӑ тӑрӑх, следстви ирттерекенсем нумайӑшӗ хӑйсен профессине ӗмӗрлӗхех суйласа илеҫҫӗ. Вӑл вӗсемшӗн чун туртни пулса тӑрать. Республика кӑларӑм валли Татьяна Матросова. Авӑн уйӑхӗн саккӑрмӗш, тӑххӑрмӗш тата вуннӑмӗшӗсенче Чӑваш Енре суйлав ирттермелле. Тӑхӑр муниципалитетри вырӑнти хӑйтытӑмлӑх органӗсенче ҫӗнӗ депутатсем пулӗҫ. Хальхи вӑхӑтра кандидатсене палӑртаҫҫӗ, вӗсене шута илеҫҫӗ. Суйлавра республикӑри ултӑ политика партийӗн пайташӗсем хутшӑнма пултараҫҫӗ. Суйлав мӗнле пынине сӑнавҫӑсем тимлӗҫ. Вӗсем Чӑваш Ен Общество палатинчен, политика партисенчен тата кандидатсенчен пулӗҫ. Кашни суйлав участокӗнче сӑнав хатӗрӗсем вырнаҫтарӗҫ. Суйлава саккунпа килӗшӳллӗн йӗркелемелле. Сасӑлав тӗрӗс иртнинче никамӑн та иккӗленӳ пулмалла мар. Ҫакна тума шӑпах граждан обществин институчӗсем пулӑшмалла. Кун пирки шӑпах ҫавра сӗтелре сӳтсе яврӗҫ. Чӑваш Енре пурӑнакансем кӑҫал пӗрремӗш хут инҫет электронлӑ мелӗпе сасӑлама пултарӗҫ. Тивӗҫе ҫавнашкал палӑртма ку тытӑмра ҫырӑнмалла. Заявленисене авӑн уйӑхӗн тӑваттӑмӗшӗччен йышӑнаҫҫӗ. Инҫет электронлӑ мелне вырӑнти суйлавсенче хальлӗхе пирӗн республикӑра кӑна усӑ кураҫҫӗ. Ытти регионта пуҫлӑхсене суйланӑ чухне кӑна-ха. Кашни яла интернетпа тивӗҫтерни ҫак мелпе анлӑрах усӑ курма май парать. Чӑваш Енрен ытти регионӑн тӗслӗх илмелле, палӑртрӗҫ ҫавра сӗтелре. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков. Чӑваш Енри хуласене хӑтлӑх тата тирпей-илем кӳрес тӗлӗшпе нумай тӑрӑшаҫҫӗ. Ҫакна тума тӗрлӗ проектсемпе пуҫарусем те пулӑшаҫҫӗ. Ҫитес ҫулсенче республикӑри икӗ хула сӑн-сӑпачӗ ҫӗнелӗ. Сӗнтӗрвӑррипе Канаш ҫӗршыв шайӗнче иртнӗ конкурсра ҫӗнтернӗ. Асӑннӑ конкурса Раҫҫей Президенчӗ Владимир Путин пуҫарӑвӗпе 2018-мӗш ҫултанпа ирттереҫҫӗ. Унта регионсенчи 200 пин таран ҫын пурӑнакан хуласем хутшӑнма пултараҫҫӗ. Ҫак конкурсра Сӗнтӗрвӑрринчи «Патша тӑвӗ» проект 72 миллион тенкӗ ытла ҫӗнсе илме пултарнӑ. Ку вырӑн хулана туризм урлӑ аталантарма май парӗ. Уҫӑлса ҫӳремелли маршрут, мӑшӑрланакансем валли илемлӗ вырӑн тӑвӗҫ. Канаш хули икӗ вокзал хушшинчи вырӑна хӑтлӑх кӗртни проектпа палӑрнӑ. 92 миллион ытла тенкӗне тивӗҫнӗ. Конкурс хуласем валли ҫӗнӗлӗхсем уҫса парать. Вӗсене илӗртӳллӗрех тума укҫа-тенкӗпе тивӗҫтерет. Сӗнтӗрвӑррипе Канаш хулисем ҫак пуҫарӑва хутшӑнни Аслӑ Атӑл ҫулӗ туризм маршрутне аталантарма пулӑшӗ тесе Палӑртать Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Олег Николаев. Ҫак конкурсра 2018-мӗш ҫултан пуҫласа Чӑваш Енри 11 проект ҫӗнтерӳҫӗсен шутне кӗрсе тӗрев укҫине тивӗҫнӗ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Сидорова. Ятарлӑ ҫар операцине хутшӑнакан салтаксене тата вӗсен ҫемйисене пулӑшасси вӗсен тивӗҫӗ. Сӑмах ҫӗршыв хӳтӗлевҫисем фонд пирки пырать. Вӑл икӗ уйӑх каялла ӗҫлеме пуҫланӑ. Ку вӑхӑтра вӗсем тӑватҫӗре яхӑн ҫынна пулӑшупа тивӗҫтернӗ. Ну, я хочу вернуться как бы к своим ребятам. Ятарлӑ ҫар операцине хутшӑннӑ арҫыннӑн икӗ ури те ҫук. Ҫапах та унӑн ӗмӗчӗ ура ҫине тӑрасси. Вӑл хӑйӗн паттӑр тусӗсем патне ҫитесшӗн, тӑван ҫӗршыва эшкерсенчен хӳтӗлеме палӑртать. Аманнӑ пирки уна кирлӗ питӗ ятарлӑ протезсем кирлӗ. Ҫав протезсемпеле урисене тӑрса хӑй ҫак пурнӑҫра йӗркеллӗ пурӑнма пултӑр тесе. Вӑл ку ӗҫе, конечно, фонд кӑна хӑй пӗччен тӑваймасть. Медик социальной экспертиза кирлӗ. Унта ятарлӑ врачсем у специально параҫҫӗ заключение параҫҫӗ, специально программа разрабатывать тӑваҫҫӗ. Унсӑр пуҫне социальный фонд урлӑ вӑл ҫав протезне хатӗрлесе уна параҫҫӗ. Унсӑр пуҫне тата реабилитационный центрта уна вӗрентмелле ҫак протезпа мӗнле усӑ курмалли ҫинчен. Халӗ арҫын ӗҫпе тивӗҫтерекен центр урлӑ тепӗр професси алла илет. Унӑн икӗ специальноҫ пур, анчах йывӑр суранланнипе вӑл вӗсемпе ӗҫлеме пултараймасть. Хамӑрӑннисене пӑрахмастпӑр. Ҫӗршыв хӳтӗлевҫисем фонд ҫак сӑмахсене тӗпе хурса ӗҫлет. Эппин, арҫыннӑн ӗмӗчӗ пурнӑҫланма вӗсем пӗтӗм вӑя хунинче пӗр иккӗленӳ те пулмалла мар. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Игорь Зверев. Ҫӗрулми, паранкӑ, кантук, ҫӗрми тӗрлӗрен калаҫҫӗ пулин те пурпӗрех вӑл иккӗмӗш ҫӑкӑр шутланать. Ӑна ӳстерекенсем ҫӗрулми анин кунне пухӑнчӗҫ. Ӗҫ-пуҫа Каҫал тата Елчӗк тӑрӑхӗнче йӗркелерӗҫ. Красота, да, согласитесь? Гулливер, Метеор, Самбо, Краса Мещеры, Пламя. Республикӑра ҫӗрулмипе ӗҫлекен пӗрлешӳ пахча ҫимӗҫӗн тӗрлӗ тӗсӗпе паллаштарчӗ. Ӑна пахалӑх енчен те, шучӗ енчен те ӳстерме еплерех вӑрттӑнлӑхсем пурри ҫинчен каласа кӑтартрӗ. Ҫӗрулми лартса ӳстерекен ӑстасем чӑваш ҫӗрӗ ҫинче 21-мӗш хут пуҫтарӑнчӗҫ. Вӗсене валли пысӑк программа хатӗрленӗ. Ҫӗрулми пӗрлӗхӗн ӑшӑ панчине, ҫимӗҫе упрамалли вырӑнсене тата лартса ӳстерекен хирсене кӑтартрӗҫ. На таком режиме оно будет у нас храниться до мая месяца следующего года. Кӑҫал Раҫҫейре, Беларуҫра тата Казахстанра пурӑнакансем пӗр-пӗрин ӑсталӑхӗпе паллашрӗҫ. Чӑваш Ен ҫӗрулми ӗрчетес ӗҫре малта пырать. Тӗслӗхрен, пур енлӗ ӗҫлекен хуҫалӑхсенче 100 гектар ҫинче ҫимӗҫ туса илессипе федерацин Атӑлҫи тӑрӑхӗнче пӗрремӗш вырӑнта, Раҫҫей шайӗнче вара ҫиччӗмӗш ретре. Ку, паллах, пысӑк кӑтарту. Ҫӗрулми вӑрлӑхӗ республикӑра ҫеҫ мар, ун тулашӗнче пурӑнакансене тивӗҫтерме те ҫитет. Республика кӑларӑм валли Татьяна Матросова, Степан Гурьянов. Тепӗр лайӑх хыпар Пехет агромаркетра Чӑваш Енре туса илнӗ ял хуҫалӑх продукцине сутма хатӗрленеҫҫӗ. Вӑл ҫулталӑк вӗҫлениччен уҫӑлмалла. Ӑна Шупашкарти Каскад суту-илӳ центрӗн аялти хутӗнче вырнаҫтарӗҫ. Пехет проекта кун ҫути кӑтартакан комисси маркет концепцине тата дизайнне суйласа илнӗ, республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев ырланӑ. Шах тата мат лартакан чи маттур ҫамрӑк ӑстасене шоколадран тунӑ кубок. Чӑваш Енре ачасем хушшинче шахматла выляссипе Раҫҫей кубокӗн тапхӑрӗ иртӗ. Вӑл ҫурла уйӑхӗн иккӗмӗшӗнче пуҫланӗ. Ӑмӑртупа ҫыхӑннӑ ыйтусене Чӑваш Республикин физкультурӑпа спорт министерствинче йӗркеленӗ брифингра сӳтсе яврӗҫ. Ӑмӑрту пуҫланиччен пӗр эрне ытларах юлнӑ. Шахматла выляса шоколадран тунӑ кубока ҫӗнсе илес ӗмӗтлисен шучӗ вара кунсеренех ӳссе пырать. Паянхи куна 46 регионти 460 ҫамрӑк тупӑшӑва хутшӑнма заявка ҫитернӗ. Шах тата мат лартакансем 9, 11, 13 ҫулчченхи ачасем тата 15 ҫула ҫитмен ҫамрӑксем пулӗҫ. Хӑйсен ӳсӗмӗсенче мала тухнисене икӗ уйӑха яхӑн ӑсталанӑ пылак парнепе чыслӗҫ. Ҫавӑнпах ӗнтӗ ӑмӑртӑва чылай чухне шоколад кубокӗ тесе калаҫҫӗ. Турнирӑн тӗп лапамӗ Шупашкар-Арена спорт керменӗ пулӗ. Унта вӑйӑсем, чыслав тата тупӑшӑва пӗтӗмлетнине халалланӑ уяв иртӗ. Ӑмӑртӑва уҫма Чӑваш патшалӑх филармонине суйласа илнӗ. Унти илемлӗ самантсене Чӑваш Ен наци телевиденийӗ тӳрӗ эфирта кӑтартӗ. Шахмат вӑййине аталантарас тӗллевпе ӑмӑрту пынӑ кунсенче квест-вӑйӑсем, лекцисем, ӑсталӑх лаҫҫисем иртӗҫ. Унта кирек кам та хутшӑнма пултарӗ. Республика кӑларӑм валли Юлия Дюкова, Александр Итяков, Николай Скворцов. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ вара Маргарита Мельникова сирӗнпе сывпуллашатӑп. Эфирта тепре тӗл пуличчен чипер юлӑр.